exagerando. Podría estar relajándome en una excursión, pero no. Tengo que quedarme castigada en el insti. Durante una excursión. Bueno, igual tienes razón. No tengo ningún motivo para pensar que iba a ser un día tan terrible. Igual no seré mega castigada y el tiempo se me pasa más rápido. Sí, creo que tengo compañía. Este día será el peor día de mi vida. Puedo imaginarme esto como un titular. Última noticia. Estudiante estrella del instituto castigada durante la excursión. Ya, yo también. Última noticia. Inútil estrella de instituto castigado durante una excursión. En otras noticias, el cielo es azul, la hierba verde y el agua mojada. Parece que alguien está teniendo un mal día. Oh no, ¿qué va? ¿Estar castigada aquí todo el día contigo? Un sueño hecho realidad, vamos. Sarcasmo, ¿no? ¿Tú crees? Podía ser peor. No es todo el día. Solo unas cuantas horas. Pues sí, ahora que lo dices. Ese es el espíritu. Ya verás cómo pasará volando. Eso espero. Vaya séptimo cumpleaños, pues. Lección aprendida. No jugar con fuego o animales. Especialmente no con los dos. Qué fascinante examinación de tu infancia. ¿El qué? Que sí, que tu historia mola. ¿Verdad? Y ni siquiera es una de las historias de cumpleaños más alocadas que sé. ¿Sabías que mi 10º cumpleaños... Ni fingir que trabaja se le da bien. Escuchad. Voy a salir un momento a hacer un recado personal. Más os vale que cuando vuelva sigáis ahí, donde estáis. Prometido. Si cuando vuelva no seguís estudiando, os vais a arrepentir, ¿entendido? Pues habrá que ir saliendo de clase. Pero, ¿no acabas de oírle decir que...? Que si nos salgamos de clase, por supuesto. Pero eso tampoco tenemos que hacer. Cuando alguien te dice algo, tú siempre haces lo contrario, ¿no? Tomar la decisión más divertida, lo cual suele ser lo contrario. ¿Estáis estudiando? Sí. Aquí esto está mucho mejor, ¿verdad? Comparado con clase, la verdad es que sí. Da gusto respirar aire libre. Me sorprende que el profesor nos dejase así, de la nada, con ninguna explicación. Ya ves, a mí ya no me sorprende nada. Oh, eso suena a drama. ¿Te crees que por dar unas palmaditas vas a hacer que te cuente mi vida?
Es un familiar. Ese suele ser el cliché. Gracias por considerarme un cliché. Vale, sí, es mi padre. Suele marcharse y dejarme solo en casa sin explicación. ¿Desde siempre? No, desde que nos dejó mi madre. Ah. ¿Has vuelto a ver a tu madre desde que se fue? Oh, por supuesto. Voy todos los fines de semana al cementerio a verla. Ah, lo siento. Nada te lo siento, estoy hasta los... de falsos ánimos. De corregir. Todos tenemos manías, no me juzgues. Me resulta menos raro de lo que crees. Mi ex tenía la misma manía. Wow, ¿tú? ¿Ex? Pues sí que sabes cómo hacer para que uno se sienta bien consigo misma, ¿eh? ¿Qué quieres que te diga? Me sorprende que un ser humano aguantara tanto tiempo sin escapar de ti. Pues en eso tienes razón. Porque el que me dejó fue él. Perdón por mencionarlo. No te preocupes, sí. Ya he superado de cortarse conmigo sin darme ningún tipo de explicación. Sí, ya. Se nota. ¿Pero qué haces? Que solo me quedaba ese cigarrillo. Hace un rato te dije que se murió mi madre. Te aviso que cuando no fumo me pongo un poco agresiva, ¿eh? A mí me dijeron que tengo la cara apetecible de golpear, si te sirve de desahogo. ¿Qué te parece tan gracioso? ¿El tabaco te mató alguna neurona o algo? Me lo esperaba de este incompetente, pero de ti, Creo que lo de incompetente podría guardárselo. guardármelo. Contigo no se puede uno guardar nada. No me extraña que tu padre pase de ti. ¿Podría decírmelo a la cara? ¿Volved a clase o quieres recibir más? No, aquí está. ¿Puede salir un momento? Señor director, ¿podría esperar un momento? Me lo esperaba de este incompetente, pero de ti, Creo que lo de incompetente podría guardárselo. guardármelo. Contigo no se puede uno guardar nada. No me extraña que tu padre pase de ti. ¿Podría decírmelo a la cara? ¿Volved a clase o quieres recibir más? Venga conmigo. No he estado mal, ¿eh? Sí, bueno. Bastante adecuado. ¿Adecuado? Sí, claro. Eso fue un cumplido. ¿Qué? ¿El qué? No, habrás imaginado cosas. Eso fue un cumplido. Definitivamente estás imaginando cosas. Sí, ya voy a volver a casa. Sí, al final salimos un poquito antes. Mañana te cuento. Que si al final fue un mal día. Pues la verdad es que fue un mal día bastante bueno. No estaba sola. No estoy tartamudeando. Que ya te contaré mañana, pesada.